Það eru logar frá Vestmanneyjum sem eru komnir hingað í sjónvarsal. Þeir ætla að leika fyrir okkur nokkur lög. Logar eru mjög logandi af fjöri, eins og þið heyrðuð í laginu hér á undan. Og söngvari hljónsveitarinnar, Helgi Hermannsson, ætlar að segja okkur smávegis frá hljónsveitinni. Er langt síðan þið fóruð að spila saman? Jú, það eru rúm tvö ár síðan við byrjuðum. Og þið eru nú flestir komnir af unglingsárunum svona? Jú, jú, við erum frá 18 ára og upp í 21. Og kunnið vel við þessa atvinnu? Já, jú, jú, kunnum prýðlega við hana. Hvað segirum við bítla tónlist svona almennt? Þetta sem við sáum núna rétt í þessu var Ólafur Ragnarsson að kynna hljónstina Loga árið 1966. En þetta var fyrsta sjónvarsupptakan sem sjónvarpið lét gera, sem reyndar var aldrei opinberlega send út. En hvað það, hljónstinn Logar voru valdir í fyrstu sjónvarsupptöku hér á landi og nú skulum við heyra þá syngja lagið With a Girl Like You. I want to spend my life with a girl like you. And to all of the things do you want me to. See, the time has come to be my love. So what can I dance with you? I tell by the way you dress, give me some real fun. And by the way you talk, give me just my hand. Girl, what should it be? You don't know that it's me. Can I dance with you? Baby, baby, is there no chance I can take you from the last dance? All my long, yeah, I've been waiting. It's now the things you want to say, yeah. So before this dance, let's treat me ill. And by the way you talk, give me just my kind. I just hope I'm great if I find the way to say, can I dance with you?